Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, muli bwanji konse kumene muli, basi ndithu tipasane ma update pano kuti kunjako zikukhala bwanji. Ndiye pakatali pano ndithu zapeza kuona kuti Russia yarulutsa statement ilina kuti zikukhala ngati kuti sipano tili pa nkhondo ndi NATO. Yeah, like kuitokosola lumene kuitokosola ngati zikukhala ngati kuti pano pasi pano tili pa nkhondo no ndi dziko ndi bungwe la NATO. Remember kuti NATO ndithu maiko kwana 32 ali mmene momo, mostly ni maiko ndithu aku Europe. Yeah, choncho chifukwa chana kuti iwowa akuona zoti ali pa nkhondo ndi NATO chifukwa paja iwowa pa maiko folo ndithu Denmark, Romania, komanso Poland, Estonia, mmene ndithu a Russia amadutsamo ndi madrone mmene momo. Nde after kudutsamo ndi zimene zili ngati kupanga breach the space, wali kupanga violate ma laws in space yanu wake, chifukwa iweyo ukamapanga nkhondo ndi anthu ena sikuyenera kuti uduse mabomba ako kapena chani mu space yanu wake. Ayi, iweyo ndithu umayenera kupeza njira zina kuti udusise mabomba ako. Ndi Putin ndithu amapeza kuti mosema mudusa mu Denmark kudusisa mabomba vyu, ndi mpaka na maveka malamu wiwi nasema za maiko anza thowe kuwadusa bomba ndithu haya kumalia zimalia amadziwitsa pamene ukatho Malawi. I don't think kuti bomba kuti kuduse bomba kuti lingadziwike yayi baby imechingalire kwatho kuti dakalira kuti third world kwambiri third world like kumapeto kweniweni. I don't know kuti kati zatu kali tikaya simadziwa. For example, nzungu anasiya irugwisa chiro khasu. Nzungu anasiya kale kugwisa chiro khasu lele. Koma ku Malawi ndimwe kwena ku Africa tugwisa be chiro khasu lele. Anyway, ndiye issue yayikulu ndonena kuti anthuwa especially ngati Poland pamene drone imadutsa, right? A Poland anayishuta drone ija kuombera kugwetsa pamene madutsa. Zitatero pamene Kremlin kumene koko kurashako pana mati akulu zioneka zoti sopano tili pa nkhondo. Fefera kuza ngaya kuti mukamona zimene zikudusa zikudusa mwangozi kaza agwaza kwa mwangozi koma ni mashuta ndio basi iniwe ndife sopano. I think tili pa nkhondo. Yeah, therefore Trump comment yake wana kuti ababa mendi ndikuona ngati kuti mabomba akamakupezani akamadutsa makamaka maiko manomo, just shoot them down. Mzingu wa shoota basi mabomba acha kama drone mzingu wa shoota basi. You see, zimene zapangitsa kuti kukhaleso meeting iso inaso kukhaleso meeting iso pompano pachilaba ya NATO, mamembala a NATO akambirane ngane kuzana ndi Russia kuti pamene baba tipange bwanji ma meeting ndesa akuthayayi, koma Russia still ikwauzabe komanso ikwaopyezabe kuti mafana msamale kwambiri msamale, right? Nde iyo ndinkhani kuzana ndi NATO komanso Russia pamene kwatuluka ma statement oti yeah, we are at war, tili ku nkhondo ndithu ndi yani with NATO. Chabwino tendi bileno ku Ukraine yauza Russia kwanena kuti mufune
koma mufune kuma bomb shelters kucha musakasaka kumene ali like ari muyang'ana kumene amabisa anthu kucha pa nthawi ya nkhondo ija ma bomb shelters chifukwa kukubwerapo tubwera tuzakufinishani tuzakumalizani inuyo arasha kumene koko and Ukraine rimene I don't know kuti amphamvu zimene zazenga kuti koma umonde mene statement mene atulutsa mene Russia yauzakona kuti aliyese system yauzakona kuti kukangobwera asilikali a dziko lina mu dziko la Russia mu dziko la Ukraine tiwapha sitinyengerera musabwere munthu mene musabwere asilikali nalo semene mu Ukraine imene ndi warning imene Russia yapereka ndipo kuti kungoyesera ndikuti iyi amene akhala target ndipo salimba so still zapezekabe kunena kuti pali Crimea limene nthawi imene yoyo linali la Ukraine koma nthawi ya Obama anangotenga basi madziwa anangotenga ndikusena imene sikuti anachita samia na nkhondo yake anangotenga nde mene mumu nditu ndege ya AN-26 aircraft koma ya passengers ndege ya passengers a Ukraine ndege mene nditu ayiwononga ayiphulitsa ku Russia right sabwino still pamene kumbali naye Russia ikupitilizabe nditu kuponya mabomba ku dziko la Ukraine koti kwa nani stop mahours ambiri kumangoponya the situation ibe sikutibe ili pa cool down ayi koma situation ibe ku Ukraine sili bwinobe ngakhale kuti a Ukraine akwanena kuti meyang'ane ma bomb shelters mufunefune kumene kukobisira kuti chifukwa tikubwera ndi fire chabwino tiye tichoke ku Ukraine tiye tipite ku Venezuela kumene kuso kuoneka zoti a Trump atumiza tanena kuti atumiza maboti 9 ma warships maboti ankhondo mastima ankhondo 9 apa njizosala awiri amene ali side ina yake yacha ku Colombia like cha ku border pamene Maduro amene president wa dziko la Venezuela watumiza asilikali okwana 15,000 kuti apite ku border kumene ku border ya Colombia kuti ndithu akaone kuti kuli banji ndipo akakhale oteteza kumene koko nthawi ine yonse zikumveka kwene zoti awawa ma USA wa aphulitsa mu Venezuela akuti kukanimbana ndi zigawenga zimene zimapanga za ma drugs koma tikudziwa kale inu ndine tikudziwa kale kuti no nkhani yake simeneyo chimodzi mozisa mmene wanalera muno wake Maduro kona kuti tikudziwa kale kuti munamizira ma drugs yo koma mufuna mugwetse boma kanako akhalepo amene inuyo mukumufuna so imene ndithu inali nkhani ya ku Venezuela koma panalinso incident ina yake imene inachitika pamene ndege ziwiri za asilikali a dziko la Venezuela zinabwera ndi kuzadutsa mwamwano kumene kumalire kumene kuli asilikali a USA kuzakhanga kuzangowanyadisa ndege za nkhondo zija koma mwapanga provoke kana ku ndikusowaso ndikumatane ndikumapita izo ndi zimene yowa anapanga asilikali ako Venezuela anthu ndithu akupanga sign anthu ambiri ndithu apanga sign kuti ateteza dziko lawo azimayi ndi azibambo anyamata onse ndithu ku dziko la Venezuela ndithu ali ready kufuna kuti they not bowing down sakugwada kukona kuti these guys
akuoneka kuti ali serious ndipo achita zinthu athana kuthana kumene kuko. By the way, drama ija imene pali 50 million US dollars, 50 million US dollars imene ndithu achina Trump anayika kuti akuti akufuna munthu amene like ati president amene angamugwire guys, amene angamugwire Maduro uyu, amene angamugwire president amene uyu waku Venezuela amene ndikuti ayandala 50 million US dollars ati chifukwa kuti iyeyu ali ndi milandu yokhala involved akukhudzidwa ndi zama drugs chonchi, ndi a USA akumufuna amene uyu, ndi amene angampezeyo ampasa 50 million. Komano guys, really inzona president wa anthu ena wa dziko lina ine muzikamufuna choncho mpaka nakuyika 50 million. No, nkhani siya madrugs akuti nayo, nkhani ndiona kuti akathana akangoyamba kuphulisa pamodzi kenako zimanga escalate zikwera mpaka na akafuna kulimbana ndi president ameneyu amene ali Maduro. So iyo ndi nkhani ikukhuzana ndi ku Venezuela kuti kumene ku update yake ikuyenda bwanji. Tiyeni tiwoloke tikuperaso konkuja kumene kuli ku Gaza pamene tinakambaso meneyo mwana chidzukulu osati mwana koma chidzukulu cha Nelson Mandela ndi gulu lake atakwera boti la flotilla kumene kundithu awagwira achina Aisraeli. Iwo ndithu analengeza pano zoti ifeyo tilibe china chilichonse, tilibe zida, tilibe chane, tangotenga zakudya ndi chithandizo mankhwala tikupita nazo ku Gaza. Therefore chonde please tisiye tivile tikafike tikasiye chakudyacho. Ndi atayandikira basi ma Israeli anthu aja kuapanga ambush kuatenga ndithu panopa ali m'manja mwa ma Israeli. I don't know kuti ndicholinga chawo ndi chani, like why anthu akupita kukapereka zakudya, anthu akupita kukathandiza anthu ena, then inu mwagwira amene kuchako. Guys, inuyo mufuna nditendere ndinduzo, mufuna ntendere kama Mungu anamiza dziko kuti mufuna ntendere. Chowagwirira anthu oti akapereka zakudya ndi chani. Chifukwa chani? Chifukwa iwowa ma Israeli anapanga plan imene kuti kumene ku anthu asamadye, kumene kuku anthuwa basi afe njala, kumene kuku basi akamadwala asapeze thandizo la mankhwala afe basi osewa afe kumene kuku, akafa kumene ku basi ndoti zathu zikhala zayenda. Maiko ambiri akudzudzula ndi mchitidwe umene umakamaka mchitidwe umene akupanga Aisraeli adzudzula kwambiri chifukwa akuphwanya international law, malamulo adziko lonse lapansi. Pamene ndi kuphwanya why mwagwira anthu. Pali bodi lina la Greta wina wake kamwana kenakake kamayang'ana za global warming nthawi imeneyo, and timadzina amati Greta. Kamene koko kaku Italy, katsikana kameneko kamwana katsikana kanasogoleraso boti flotilla kupitaso ku Israel ku Palestine kumweko kukagawaso chithandizo komanso anakagwira ndi timu yake anagwira. After kuagwira ndikuatumiza kuti apita nuko. So it's like zimene akupanga iwowa akupanga zinthu zoti akuti they are untouchable, like iwo palibenso amene angalamule, palibenso amene angagwire. Zimene zili zoti zomafunsa kuti mukuti anthuwa ndosankhidwa ndi ndani? Ndi Mulungu kuti azitani, kuti azizuza anzawo. You see? So so president wa Colombia amene amamacha ku USA uja anachita kunena kuti palibe munthu osankhika, palibe zimene zomati awa ndosankhika, awa ndi choosing people, palibe zimene zozo. Palibe zonsezo ndizopoyera zokhazokha, ndipo zimene kupanga Israel isiye chifukwa akuononga ndithu ufulu wa anthu. Nde I think paliso kuna kumerenga lowe
think ndikomweko. Yeah, so that's it guys. Ndiye tione kuti kwinako kungakhale zotani komabe yeah, ma-update ena ndiyena amene angamapezeke angatsale ndithu tikhale ndithu tikuponyera nabe. Ndiye tione kuti zikuti bwanji kumene kuku chifukwa kwenako kuli quiet. Ina ndi imene tinayiponya masanaija yaku ku USA kuti kumene kusomakamaka kuli kaye shut down basi zizi boma latsekedwa kaye pang'ono boma kutsekedwa guys pandai panali wina wake amene anayika komenti ndi wo analyst ananena kuti panopa understand kunena kuti USA ndalama ilibe. Yeye anayika conclusion kuti yes ndalama ilibe yopanga rani economy yake. Ndi USA kwa iyoyo nkhondo ikufunika muzaba chiwa cha ampeza ndalama kudzera mu nkhondo. Wani makampani ambiri basi ndazida basi agulise zida ambise nkhondo agulise zida akagulisa zida choyambirira kena kosuka pena akabeso zinthuso mafuta machani zambiri bizo chitika. Ndi nkhondo kwa iyoyo ndiyoti ikufunika ndithu. That's why panopa akutokosolanso nkhondo inasi kuchani ku Afghanistan kuja kuti atengeso barracks ija ya Bagram. Ngakhale kuti kumene kuja kwakhungana Pakistani nayonso yaloweleraso kumene kujako ku region imene Iran, Russia osauri kuno ayi ku Afghanistan ku Afghanistan ngasimtidelawo kuno kuside yako kuno kwayi simukufunika laso kusabulisa asikana ali kwaseso azikarana. Ndiye akufuna dumphe basi nkhondo uku nduku afterwards kanako tizaone kuti akulizatane. Ndiye guys thank you so much kinako ndithu ma update tizipatsana ndithu bwino modeka tizidziwa kuti what's going on around the globe. Guys, thank you so much. Malawian cameras.